Hemprek kehang ke labang ke asong masi dopiklo labang ke. Sitame laso Hemprek kehang abang ke non het pen kalilo. CPML seta non aphi jangklanglo, ASDC ta vanglo, laso aphrang ta hangbomlo, separate state pu alam ta klanglo, hanglo aphrang. Hills State Demand Committee ta Karbi Anglong pen sob inglong aso an ta hanglo. So Hemprek kehang abang ke dambompo. Te aphi sitame public ke anuttin apuni si prek jam, lasi atum aphan ne pudam thip thekthe, te lake aning arlo lap. Ta nelitum abang ke ong-u pen ke isivet aklai kedosi akimi pusi nelitum abang ke laso abang si kejong dam. Laso abang sitame alangtum kematha kopi a lo nelitum chininedetlo. Te aphi sitame morapat ihongvet pen ke inglok peji ta hongke bak do pute inglok un-e. Ta lason pensi nelitum simai la-an abang nelitum arsik-u pen lahai aputhak abang ne ningje damdetlo. Sami primong alanglitum ke mane Terangpi Amei kepha ahut hala Bidisar pusi pu Anglong MP alangli abang ningjelo mane TSA aphan kepangrumji rong asar atum komatlo pusi alangli karju, alangli karjulo. Labangso aphuthak nangli pini lam ta, pini lam loi piji singlo. TSA pu kepangrum abang ke aphrang Somindar Karbi Amei sitame KCS pen Lammet Amei tame pangrumlo. Ta laso kepangrum along abang sitame konatne kechokchedet ajoine si chingrum thekthedetlo. Sitame an karsik abang ke ningje dam ingtungtelo. Sitame kepangrum thek abangphu pulote non he kali, nelitum Karbi Rong Asar Amei aphrang le pangrumdet seta labang ke akimi le thot alam le. Seta malo Karbi Rong Asar pu kipu abang ke challenge nangnaklo nelitum aphan. Seta alangli laso word abang ningjedet nangji pulo. Laso aphuthak nangtum pini kangsai ason do ma? Lasi mo 20 tarik, tarik 10 arni ahai aphuthak ta chethanpo. Arjupon. Ko la jana alanglitum damtang apor Terangpi Amei kepang ahut kangni apor ateng alanglitum la Jakhong chiklo niphai 31 arni nelitum amei ke, Karbi arat kemang pu amei kepadolo. La president do-an aphan tu bongchina nangkepapu lake nelitum ke lake hirjume si kehangpi si labangso aphuthak. Laso aphuthak abang ke hirjume pu alangtum kematha pu alam ta mene. Sitame nelitum abang ke rong kechokim rup kechokim lapen havar hapat keklar pulo tangte rong asar atum ke nelitum ke bongchin bongkrok kenangsot. Plus KSA along ta founder atum an ke avedetlo, song bong keklem atum. Sitame arnam nangplang arni nangplanglo. Tirim tiram do. Lason thaksi rong asar, Karbi rong asar ta haru kasen pen nangchenglo ke. Song bong kithi kirjang ma arnam plang arni planglo, tirim tiram dolo. Lapen thu KCS atum ta lason thaksi tirim tiram do. Lammet Amei atum ta tirim tiram do. Si halaso bidi sore nangpapidunji aphan hirjume. Lapen thu laso kangkekhangdun abangphu abangphi atum aphan sitame jongsi aning langnodak abangphu abangphi atum pulote hala aphansi ketaram chot. Sitame la KSA asong atum aphan asose si ajakong pathena angtur ade pachiyok thunang pusi laso alamthe ke kejapon abangphu abang ta Ramsing Phangcho ta asonsi keningje. Lapen ke laso aphuthak alam abang ke hala sentence jongsi lang pameme pulo tangte menmen tin kok he. Sami si latum si theklong le alam pulo tangte chedin alamthe chedin ingtung pulo tangte laso alam abang ke majok aphan ta orme bok melo. Te office tame BJP ajoine pen le rong asar man ta kali, mane ASDC amen pen le seng ta kali. Sitame Karbi rong asar amei haru kasen pen danglok ke pini an anak Karbi rong asar atum ko-an ude ta kilu kelom pen danglok keter ke-er ta dolo, lapen kachinine ta dolo. Sitame laso chepaklar aphan nelitum asong senglo, laso lo. Lason thaksi non la KSA pangrum sitame latum jongsi ingtanglo pulote laso lo sitame rong kengdun klengsar pu ta nangtanglo, rong klarpo. Halaso aphuthak hala ke muthe alang aning dokdedet pulo tangte lake mentune ke BJP pupo, mo vang pote Congress pulo tangte Congress pulipo, mo ASDC vang pote ASDC vangpo. Sitame hokpet alamthe kemangdam alamthe abang aklong pen nangchini det ke. Achelon kolone la atingri kolone ta la angbong keningje abang ke labang chokche pusi nelitum ji. Te voiphit tame alangli kematha mesen pu tahai mene. Seta rit ongdung abang ke, laso aphuthak abang ke majok aphanta kali le pin pen ke bok dedet si keme, ako jongsi chibokji pulo tangte theponlo, lapen ke ilitum ansivet ke chingrum lang de asong kaprek kaprek. Te voiphit seta isi asong kachingrum pulo tangte isi aphur kimo doji. Lasi laso aphur kimo along ilitum sitame laso aphur kimo kaporhi along, laso aphur kimo kaporhi along ke pini dak do KSA Rupho atum kachingrum thek ta mo aphi alanglitum kachingrum aphur kimo ke rat atum ta porhi ponlongpo, chikimo ponlongpo. Lasi alangtum kadokave tame la ro non chevang ne summit team ngo ke hai tame puthot ning chiri thura isi aklai kevang thri aphansi pini media pen pherangke pen tame itum chuning ponlo lapen achar pen lam thama chepajat ret ke thang ale ta ave. Athe mane itum chipu nangji, chethan nangji sitame direct direct matangte chepangnu lok, chepangnu lok si chethan chimum nangji. Pamang hunang ne rat aphanta kadokave tame monit atum isi kachingrum pulote heme jangre tikok tiki pen danglok angtan kedo Karbar Karbi atum setame laso abang kari do. Lapen thu itum kachiningri je la KSA kepangrumlo atum do-an setame bidi langno poidunde ra bidi keme pidunpo pusi anuttin atum aphanta kethe keding lapen ke tokbangphu tokbangphi, lunsepo lunsepi, lapen ke kiri kerot arleng kethe do-an abangphu abangphi atum tame la KSA kepangrum along ko methang akhei apharman si laso non kabor-i laso puthot abangke bidi keme si ordunpo pusi alang kadokave a-Karbi arat aphan ta nelitum Karbi Rong Asar Amei pen chiningri pon. Ke proposal Rong Asar pen kipi labangke non masi chidon nangpo alam ta ave. Sitame isi akam kepachunji pulote ajat asai sitame chingdai, chingvai chingsai lapen thu kangsir kangsap ke kenangsot. Si laso aphrang alangli pu mathathe si puthot alanglitum media do thukoklo. Sitame Rong Asar atum aphan sonsoni karbok dolo. Te voiphit sitame alanglitum la ro phli atum abang thang alam ave, seta la iro abang laso alamthe pine panakhet kedokok ke ilitum matha meme. Te voiphit sitame nelitum alanglitum aphan sitame laso angbong sitame nelitum thangnat lam klar kapipe. Lapen laso aphuthak aklai pachidun ang Amlong Ingti sitame laso alangliphan ke thang pupe, alanglitum aphan sitame CPIML alangli charibom tahai lo, alangli sitame alangliphan sitame nelitum thang kenak ta pupe. Sita bidi sore nangji pusitame itum tokjir pen ta alangliphan pidunlo. Sitame laso aphuthak ke alangli KSA along ke otpring athesi nelitum rat pen theklonglo. Alangli sitame laso bidi abang ke chok ke dai pulo. Lasi alangli sitame alangli keningje alamthe angdeng an ke vangvelang pusi nelitum mathapon. Te voiphit sitame nelitum Karbi Rong Asar Amei isi ningding ningyon pen isi kangsai me chingvai me lapen ke kechunji aphuthak alam abangke ningding jon pen chedam nangji pusi nelitum mathasi alanglitum pen media pen lam chepangjar abangke thang solution ta vangve, akimi ta vangve pu nelitum matha pensi nelitum ba damtang August 2 tarik kipi an sitame nelitum inghonglo, dorjolo. Lasi laso aphuthak alam klar ingni rapsar pen konatsi kechok kechokche alanglitum kopi alamthe si keningje ma, laso alam abangke nelitum ke Rong Asar atum abangke alanglitum aphan totprong pen chingvai nangkokpo, chebisar nangkokpo. Lasi alanglitum aphan non kevangji tarik 10 arni Paipai 10 tarik arni alanglitum aphan Itum la Karbi Rong Asar Amei pen hangpo. Lapen alanglitum aphan tokjira alo ta palepo, puthot rong asar along ta laso alo paleji. Lasi laso klardak pen asai hadaksi lam chepathi nangpo. Lapen alanglitum sitame laso angbong puthot ning kar-et ning kangsam pen isi akimi alamthe puthot chuk kevangji aphan PSA alang Sumit Timung aphan tame netum alangliphan tame puthot ning chirui thura akimi asai abang dengpon thuji pusi ning.